Ladôm haba bah awak ju até maén. Haba bah nyoe na. Ha, teuma meunyoe ratib nyang paleng lagak, la ilaha illallah. Nyan nyang lagak ratib. La, la, la nafi, ilaha manfi, illa isbat, Allahu musbit, la, la nafi, ilaha manfi, illa isbat, Allahu musbit. Até tameuratéb peuna mandum, la ilaha illallah. Nyan nyang lagak ratib. Nyang keujeuet ureuëng teungoh toh ladôm, teung ilallah. Hanjeuet ilallah. Nyan payah geusabat sot. Teung ilallah. Hanjeuet meunan, payah kheun la ilallah. Nyang ladôm nyan teung aneuk trueng, nyan brat lom hanjeuet. Nyan brat lom hanjeuet. Meuratéb, mak. Ratib na lhée macam. Na nyang ratib lidah tok. Na nyang ratib até tok. Na nyang meuratéb lidah ngon até. Lidah tok, até tok, lidah ngon até. Lhée boh. Nyang até tok lagée tanyoe, nyoe ureuëng seungab na. Tapi até meu'en, Allah, Allah, Allah. Nyan até tok. Abah seungab. Ata geuduek bak rumoh pesta geuduek keudroe lam sagoe. Nyang geuduek, tapi até meu'en. Allah, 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 Allah. Ladôm na cit meu'en, pajai bloe kulkas, pajai bloe kulkas. Nyan meu'en até keudeh. Nyoe até bi meu'en ratib. Allah, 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 Allah. Nyan até tok. Nyang keudua lidah tok, hana meu'en até. Nyan sering ureuëng inong teumayun sinyak. Eh, aju, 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 aju. Meu'en, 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 ha. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Abah sagai meu'en até hana. La ilaha illallah. Lheuh woe lakoe glé, la ilaha illallah. Padum boh na reuboh drien, la ilaha illallah. 15 boh. Ka abéh 20 nyoe, la ilaha illallah. Hana po dua boh keuneuk jok keu miwa, la ilaha illallah. Bu lam yoma, la ilaha illallah. Eungkot lamari dua kreh, bèk nunggu mandum, hana deungon sinyak, la ilaha. Nyan model ratib. Teungku na pahala lagée nyan? Na, cuma hana le 10. Hana le pahala 10, kareuna lidah sagai meu'en, até hana. Meunyoe ureuëng inong keu bak ayôn sinyak, ya ladôm cit teungoh mayom peuraba. La ilaha, Syekh Syuhaib, miong, miong, miong. La ilaha, cok miong. Pat meutuléh la ilaha, cok miong, pat meutuléh. Bèk ureuëng seubut cok miong. La ilaha, la ilaha illallah. Babeh ratib bèk gadôh miong. Ka ureuëng inong salah bak ratib, ikamoe agam watée samadiyah. Na samadiyah teuh ureuëng ninggai kan? Na, angkée inong kamoe. Geujak nyoe panitia, peue kheun, peurangkat desa neubloe wireless saboh. Tiji-tiji bak samadiyah. Saban le that ureuëng pimpin samadiyah, le ureuëng tuha. Hana gadoh su lé. Astagfirullahalazim. Meupanè deuh ho kujôh ureuëng tu. Jok ulée miet saboh. Sabab Teungku Imum hana beutôi-beutôi geuchik nyang le treun. Teungku Imum na dari thon 84 keu nyan, sampai 2004 mantong nyan. Pajan treun nang keulang kubu baru treun nyan. Sayang Teungku Imum malam gampông. Nyang tuha-tuha Teungku Imum bloe wireless saboh, tiji bak samadiyah. Nyang keujak nyan terpimpin bacut. Samadiyah kan beuna cit wireless nyang mangat bak kheun. Ladôm dia pimpin samadiyah tu macam, samadiyah kepada almarhum, almarhumah, baca surah istighfar lhèe goe, selawat lhèe goe, tahlil dan doa. Astaghfirullah. Phon kon ka salah. Peujak astau. Inam lé astau nyang astau. Abéh nyan baru, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi." Lam udeb-udeb maté lam. Ka abéh bak seulaweuet ka péh jaroe. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah, keumbit bes baca. Wujud meunan sama dia. Iji kon, sama dia maté dai na deuk, maté ba na beuk, maté jim na jeuk, maté ka na keuk, kutubu Saden. Maté dai na deuk, maté ba na beuk, maté jim na jeuk, maté qa na keuk. Nyang ka jeuet ureueng Samadiyah hana deuk-deuk. Pai ka na deuk jih. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maté dai na deuk, ka jeuet lam qul hu kok le deuk. Nyan deungoe lé muda, oh, maté dai na deuk. Pah singoh na ureueng meuninggai Samadiyah tong Teungku Imum. Nyang pih hana kuat pih jaroe. Allahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Teungku Imum nyan deuk bak kajak. Iji maté dai bèk jiôh, beutôi. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maté dai na deuk. Abéh qul hu, baru radeb. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ngon beko klok jalan lhok nyan. Peue lhok that. Meuratéb, panyang bak panyang, tu'ét bak tu'ét, lipéh bak lipéh, teubai bak teubai. Cit kalon nyang panyang-panyang. La panyang, ila panyang, ha tu'ét, ha, ha tu'ét. Illallah, Allah teubai. La ilaha illallah. Hanjeuet lipéh nyan. Beuteubai. La ilaha illallah. Nyan nyang lagak rateb. Nyang keujeuet meuratéb adak dit roh leubeh lagak keutimbang le-le hana roh. Ah, tajam-tajam dah tupu dah. Hana göt meunan rateb. Beuteubaca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Tapi meunyoe Samadiyah, lhèe goe beupanyang-panyang, lhèe goe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Panyang pertama, tauhid zat. Panyang kedua, tauhid sifat. Panyang kedua, punya panyang ketiga, tauhid af'al. Panyang pertama, mentauhidkan zat. Panyang nyang kedua, mentauhidkan sifat. Panyang nyang ketiga, mentauhidkan af'al. Nyan panyang-panyang lhèe goe bak rateb. Nyang geukheun teuk, buet lidah limong. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nyan buet lidah. Sabab bunoe peugah Nabi 15 boh. Buet lidah limong, buet até limong, buet tuboh limong. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, buet lidah ka lheueh neuseubut, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Nyan buet lidah. Buet até teuh-teuh, ya Rasulullah? Ya, kheun sahabat. Kheun Nabi, buet até juga limong. Cinta lé gata limong droe ureueng agam lam donya nyoe. Cinta lé gata limong droe ureueng agam lam donya nyoe. Geutanyong lé sahabat, "Soe-soe, ya Rasulullah, lôn cinta limong droe ureueng agam lam donya nyoe?" Nabi jaweueb, "Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali." Nyan geuyue cinta limong droe ureueng agam lam donya nyoe, meunyoe peureulèe dekat ngon syeuruga, jiôh ngon neuraka. Nyoe malam nyoe tapeugöt maulud lagèe nyoe, keu soe cinta? Keu Nabi Muhammad. Nyang azan Jumat dua goe, keu soe cinta? Saidina Utsman. Nyang peudong tarawih sampai 20, keu soe cinta? Saidina Umar. Jadi, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali. Ha? Berarti nyang peudong azan Jumat dua goe, nyan buet Saidina Utsman. Kanan nida'u yaumal jum'ah ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Azan Jumat masa Nabi sigoe, masa Saidina Abu Bakar sigoe, masa Saidina Umar sigoe. Falamma kana Utsman, masa Saidina Utsman barô azan Jumat dua goe, kana kasurun nas, maka nyang azan Jumat dua goe nyan teumasok mengamalkan sunnah Saidina Utsman, berarti orang mencintai khalifah Nabi. Alian salat tarawih, inoe padum rakaat mak seumayang tarawih? 10, 15. 15 sama dua. Hana lapan kan? Na sidroe-droe nunggu. Kau meulapan pipeuek gak woe ju. Iji tarawih barangkadum jeuet neuseumayang aju. Meunyoe Imam Maliki 36 rakaat tarawih. Imam Maliki, gurée Imam Syafi'i lom. 36 rakaat tarawih. Ahli hadis, ahli fikih, ahli tauhid lom. Dumpeue ahli, tarawih 39. Itanyoe hadis, lhée boh hadis, salah baréh lom, tarawih lapan. Maka ikut ulama leubeh seulamat. Pakon lé, nyang salat tarawih 20 rakaat, mengikuti sunnah Saidina Umar. Karena Saidina Umar watée salat tarawih geupeudong nyan secara jamaah, alian geucok Ubay bin Ka'ab, geupeudong jeuet keu imum, geukheun lé Umar, "Ni'mal bid'atu hazihi," seugét-gét bid'ah nyoe keunyoe talôn peubuet. Berarti nyang ikot tarawih sampai troh 20, nyan ikot sunnah Saidina Umar, maka termasuk orang cinta sahabat. Kheun Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin," atas kamu sunnahku dan sunnah khalifahku. Berarti peugét maulud cinta keu Nabi, azan Jumat dua goe cinta Saidina Utsman, peugét tarawih sampai 20 cinta Saidina Umar. Nyan ban. Nyang gét-gét akai keu istri cinta Saidina Ali. Oh kalimat, malam nyoe peurayeuk uleh Nabi. Nabi Muhammad soe nan? Kalom. Tanyoe cinta keu Nabi, Nabi Muhammad nam soe nan? Hai Teungku, kan Muhammad cit nan. Ah, kalon. Nama Nabi 201 boh. Nama Allah 3000 boh. Kan 99. 99. 99, beutôi. Tapi 3000 nama Allah. Nama Nabi 201 boh. Nama Allah 3000 boh. Nyang tapeurayeuk. Nyan meunan. Karena geupeugah lé Nabi, "La tadkhulul malaikah baitan fihi suratun wa kalbun." Han tamong malaikat bak rumoh nyang na asèe na patong han geutamong. Adék-adék nyang gadéh-gadéh, dara-dara, bèk bloe-bloe boneka keu teuman bubuk. Bloe boneka ka peuduek lam kama, ka suson ateueh panteue. Teuman bubuk. Nyoe peuleueh teuman bubuk cukéh mak ngon ayah ju. Mak win. Adak tabubuk-bubuk na manfaat. Ah, bubuk boneka batuk mantong meuneung yah nampu. Bèk pernah boneka lam rumoh teuma malaikat. Nyan, watèe su asèe teungoh malam, geuyue baca, "A'udzubillah." Baca a'udzubillah. Peue jeuet baca a'udzubillah, Teungku? Asèe geupeujeuet daripada ibabah Iblih. Maka watèe su asèe, berarti asèe deuh Iblih. Berarti Teungku asèe deuh Iblih. Ya, deuh Iblih jih. Man meusulông hawa keu Iblih. Na meurumpok asèe lakèe mata jih. Pusah neuman. Ya, meunan. Nabi hantom nguap. Tanyoe nguap. Nabi hantom meulumpoe malam uroe seulama-lama. Meuseumeungeup Nabi pitan nibak zaman sepanjang masa. Di wiladah hana meuligan. Nabi watèe lahé hana bersimbah darah. Alian Nabi watèe lahé ka lheueh meukhatan. Apa khatan lé? Alian Nabi watèe lahé Nabi, Ka'bah dimusu. "Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qad ja'akum minallahi nura. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Peuet boh sudut Ka'bah dimusu beungoh lahé Nabi. Barahai nyan batée, hana babah, hana gaki, hana jaroe, tapi bisa dimusu beungoh lahé Nabi. Pakon tanyoe uroe peugöt mulod hana seulaweuet-seulaweuet? Seulaweuet nyang banyak. Uroe inong tem seulaweuet, banyak seulaweuet, meuteungoh na seumula lam blang pih jeuet. Meuteungoh na seumula, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kok jai pahala. Nyang teungoh seumula kon seulaweuet peugah gob. Na kajak bak pesta baroesa. Na kujak na keu dara barô, meututoh dan. Hana jeulaih dara barô. Hana barô di, hana aku peugah bak kah hana göt. Na hana jeulaih. Nyang meucéh keu dara barô merdu lom. Padahai 40 ie dum. Peue urusan lé dara barô gob. Aci neuduek, aci neupike lé peue urusan. Nyang keuh meuteungku cit ka roh kukheun keu gob batée nyoe. Hana peue kuat that gob, donya ka kiamat mantong neupeutimang mupat. Nyang upat nyan, nyang ban beungoh, nyang Iblih ban beungoh ka itamong Iblih. Nyang bak simpang ditamong phon. Iblih mak jih na Honda cit. Na Vario sapo-sapo nyan. Ban beungoh ipeutamong lagèe ureueng beungkot ipeutamong. Blah rot uneun raga upat. Blah rot wie raga dengki. Imé lam gampông imé raga upat. Bai kalon rumoh nyan kuat that mupat, teungoh meukat boh drien teungoh kheun keu gob. Bai kheun. Ibeudôh Iblih icok ju raga upat, brum, iruwah. Raga upat, iruwah ju upat saboh raga. Iwèh ju, ikalon sagoe jih teuga that dengki, icok raga dengki jiruwah. Watèe nyan liruwah iwoe ju, watèe woe meurumpok Iblih laén jih teungoh peutamong tamak, teungoh peutamong sombong. Itanyong jih, "Bak that abéh gob?" "Pulo ié sibarang." Sibarang. Nyan kheun lé Iblih, nyang rumoh nyan jih hana kuruwah lé, raga-raga ka kubah inan. Nyoe kutakot na nyang ka kubah raga-raga Iblih rumoh dan neupuro di nyoe. Na numpang upat lé nyoe mah? Hana lé, eh? Bèk lé, sayang keu droen. Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan lagèe apui ipajoh kayèe tho. Bèk lé mupat. Linto-linto gob, rab barô, rab barô gob. Meunyoe ijak bak pesta, neujak. Wajéb jak sagai, hana wajéb pajoh, wajéb jak. Ma teuh hana teubibung pép-pép. Nyoe ka ibi pajoh, nyoe ka ibi pajoh. Jak aju bak pesta, kalon dara barô baca doa beu. Peue doa neujak bak pesta neubaca? Allahummahdini fiman hadait. Peue kheun salah? Peue jeuet salah? Hai kunut neubaca aju. Peue doa tabaca bak pesta? Maka jeuet kana bak pesta. Bèk lé aneuk muda gampông droen nek blum, blum, blum bak pesta mantong? Hana lé, eh? Hana lé ka taat awak nyoe. Peue taat nangku? Hana dang-dang, dang-dang. Ha, dang-dang, dang-dang meuninggai. Nyang leubeh gèt kon watèe na pesta, neuundang gurèe-gurèe dayah. Yue baca zikir-zikir, yue baca seulaweuet-seulaweuet, yue baca dalail-dalail khairat bak rumoh pesta. Bèk gadoh tik-tik-tik, blum, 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 tik-tik-tik, blum, blum, blum. Sayang nèk, kadang nèk dari Ulim geuwoe, umu ka 70, teungoh geupajoh bu. Kadang meurumpok ngon sikula jameun nyang masa TI. Ngon sahawau. Teutirau. Nyan bu abéh po labah gob. Han geumeusu raya sutong nyoe. Oh, geumeusu raya abéh po bu. Makanya adak jeuet bèk meunan. Pinah keudeh tong-tong itam nyan, bah geuduek keuneuk peugah-peugah haba. Pajan tawoe, saat nyoe, pat taduek inoe, di Ulim, oh, alhamdulillah, padum boh cucoe, hana kutudum piléh, watèe woe peunoh Chevrolet. Oh, alhamdulillah, i gata kiban, alhamdulillah, lôn mantong empat di Pulo Ie. Peue jih hana jak tawoe, peue kujak teuma, na lampôh udeng kupok boh hektar, oh, kujak teuma. Alhamdulillah, jroh keudeh droeneuh. Peue-peue haba teunang jiwa silaturahim. Nyoe ka kara su ata nyan. Meukeureubu dan di ureueng pih kacongkot, boh ko liba. Hu, cok nyoe jih, kacong handuk kudeungoe, hai kla. Hai na peugah haba. Oh, lôn eu bak pesta nyan hana jeuet meukeubut pih akai teuh. Peue pakon han tayue jak teungku-teungku dayah? Meunyoe neujak teungku dayah dua boh manfaat. Nyang peutama manfaat rumoh pesta, nyang keudua seudeukah neujok keu teungku geupuwoe péng nyan, geubloe ija-ija krong, geusobeuet. Hoi woe pahala. Nyan hana mampu pih nyang bu, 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 hana mampu. Bèk lé meunan. Mudah-mudahan aneuk muda Pulo Ie dan sekitarnya taat mandum insya Allah taala. Mudah-mudahan. Undang teungku-teungku. I teungku watèe pih taundang keunoe geubaca nyang meunyangkot ngon pesta. Bèk lé taundang nyang ka laén lom. Aka bib, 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 lé. Atau culok lé mi, culok labah teungku nyang di saboh teuk. Ladôm hana wadha' syai' fil makan. Watèe taundang bak pesta. Meudeh lagu pesta geubaca. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Nyan nyang meunyangkot ngon pesta nyan. Bak peulami, ikeue, kan dara barô ngon linto teungoh duek-duek seunyum-seunyum, ramah-ramah jaroe. Ideungoe barakallah, seunang até. Nyoe teungku nyan kon barakallah. Gob teungoh seunang-seunang ka geucok lé miet. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil. Nyan lagu. Dara barô ngon linto pucat ateueh peulami. Sampai linto cukéh, "Dik, lagèe nujoh rumoh kah." Ka eu lé teungku nyan, ilôn mubakah gohlom kuwoe ka bilang Izrail ngon sidroe di luwa. Bèk piyo-piyo gob bak khauri. Biasa nyang muda-muda, adék-adék watèe tuléh bak bintéh pun tuléh bak bintéh biasa. Mohon doa restu. Di miyueb jih na tuléh beu teuk, barakallah tuléh. Barakallah. Jadi watèe trok ureueng tuha geujak-jak bak pesta, geungeu di bintéh, barakallah baca. Teuh lé ngon peue barakallah? Barakallah. Kan putra, barakallah hai. Pane, weh, pak bak bintéh ha. Ha, mohon doa restu, barakallah. Peue makna? Barakallah. Tan geuteupeue jih lé geubaca. Rupanya na gak beuet-beuet keunoe meuseujid, na geubeuet-beuet bak dayah. Roh geutanyong, "Hai Teungku, peue na, peue makna roh barakallah?" "Pakon?" "Na ku-eu bak bintéh rumoh khauri pesta, barakallah tuléh, ka lheueh kukheun dua goe. Peue makna?" "Beugeubri beureukat lé Allah." "Oh, ka that-that goe. Beureukat hantom kukheun, ata nyang tabah hana tuléh, peue kheun." Makanya adék-adék tuléhlah, tuléh barakallah. Nyak geuteupeue kheun lé mak, nyak geuteupeue kheun lé ayah. Sama-sama tajak pesta baca barakallah, bèk gadoh kheun keu linto gob. Bah inan kiban tapeugah teuma cikan jodoh jih. "Hai Teungku, ladôm dara barô beureutéh tari, linto weueh teuh ta-eu." Bah pih inan keudéh jodoh gob. Ka lheueh geutuléh lam kandongan langkah rezeki peuteumon mawat, ka lheueh geutuléh nyan. Bah inan keudéh. Adoh teugeubri lé Allah, ladôm dara barô beureutéh tari. Tari keudéh geubri lé Allah. Linto keuh haba nyan. Isinoe nyang pih tuléh beunyan. Cit ka meunan geubri lé Allah. Ukuran watèe lheueh nikah, taimé bak jalan, aneuk muda bak keudè sampoe cukéh ngon. Nyan peue doa baca. Ha mungken na, nyan mungken na. Ha ka eu lé, nyan mungken na, nyan na baca, ha mungken na. Peue baca jih memang jodoh jih nyan. Sabab sinoe nyan na troh kalai, meunyoe gohlom trok jodoh beurangkaban jeuet tajok han itong, beureutéh-beureutéh ganteng han itong. Tapi watèe ka trok jodoh lagèe hueng itam item jok. Cit ka meunan geubri lé Allah. Bèk ragu-ragu ni droen bah nyan, gadoh keung-keung keu gob. Ada aneuk keung-keung ka hana iwoe mohron sikang. Meuseunang peugah hana cocok linto nyan dua, hana cocok dua ini ni, syah hana paih hana itu. Uroe pesta kok gob neukheun. Paih enteuk malam kai tok-tok pintoe droen. Assalamualaikum. Salam. Mak, linto bunoe ka? Ho tajak? Hana jak mohron. Peue jeuet? Kan kudeungoe droen peugah meunyoe ngon jih lôn hana cocok. Ha, kan? Ha, nyang cocok ngon droen malam tak dua deuh. Na nyang salah woe linto. Ka na nyang salah woe linto. Hana, adak beurangkaban neukheun hôi woe. Kan keunan siwoe jih. Nyoe nyang tanyoe keung-keung hék geude takheun. Nyang beungoh dan beulun ôk ikeue nyoe lé jak. Ku sakét. Nyang payah takheun sakitku di sini sakit nyan. Makanya bèk na keung-keung lé. Inoe watèe jak u blang meuseulaweuet. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Nyan droeneuh mak watèe nak bungkôh bu keu mulod. Lagèe bunoe mulod, kadang baroe mulod. Culok sikin-sikin bak tukok jak lam lampôh. Ya Nabi, salam alaika. Ha. Teuka reuôn priek. Ya Rasul, salam alaika. Ha. Bak bah saleuweuet ôn ata lam lampôh gob. Ya. Nyang ngon goe tukok bak rueng tapeuduek. Iban cara seulaweuet ôn lam lampôh gob mah. Na tom nanya keunoe. Ana. Halah teungku meudua boh yue pih. Asai kon pageue jeuneurôb, asai kon dara, ada gob. Asai kon ié leuhôb, asai kon dara, ada gob. Lakée beuh. Hok cupa, ôn bah. Göt. Na ôn boh geukoh jubak. Ha, göt akai. Makanya peureulée peugah, perbanyak salawat keu Nabi. Salat, salawat, salat, salawat. Hai mak, Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah na geupuasa? Hana. Allah geuyue haji bak tanyoe, Allah na haji? Hana. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe, Allah na zakeuet? Hana. Allah geuyue meuseulaweuet bak tanyoe keu Nabi, Allah na geumeuseulaweuet keu Nabi? Hah? Nah, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, berselawat kepada Nabi dan kirimkan salam kepada Nabi. Dum Nabi, dum Allah seulaweuet keu Nabi, tanyoe peutaduek lom. Ai Teungku, bunyi seulaweuet le lagoe. Salatullah, salamullah, tala'al badru alaina, ya Nabi salamu alaika. Peue le bunyi seulaweuet? Nyang dari Nabi nyang toh ilée? Nyang dari Nabi, salawat Ibrahimiyah. Nyan seulaweuet dari Nabi. Salawat Ibrahimiyah ata lam tahiyat. Kana tabaca tahiyat? Nyan nyang dari Nabi nyan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Nyan nyang seulaweuet dari Nabi nyan. Nyang laén ata geutuléh lé sahabat, ata geutuléh lé tabi'in, ata geutuléh lé para ulama-ulama nyang peurindu-peurindu Nabi. Tapi nyang ata dari Nabi, ata salawat Ibrahimiyah kan. Makanya boleh peugah banyak salawat. Allah salawat keu Nabi geupeunan rahmat. Malaikat salawat keu Nabi geupeunan maghfirah. Alian tanyoe salawat keu Nabi geupeunan doa. Selain tanyoe salawat keu Nabi geupeunan tasbih. Nyan salawat. Maka neupeugah teuk, meunyoe peureulée dekat syeuruga jiôh dari neuraka, peubuet 15 macam. Limong buet lidah, ata lôn atô bunoe. Limong buet até, geucinta limong droe ureuëng agam. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, buet lidah ka lheueh, buet até ka lheueh, buet tuboh limong teuk nyang toh, ya Rasulullah, mangat na 15?" Nabi jaweueb, "Peubuet lé gata buet tuboh limong macam." Toh buet tuboh? Suboh, luho, asa, meugreb, isya, nyan limong. Limong buet tuboh, limong buet lidah, limong buet até. Kana 15. Nyoe peureulée dekat dengan syeuruga, jiôh dengan neuraka. Nan seumayang. Alhamdulillah. Rukon 13 padum boh? Hah? Rukon seumayang hai. Rukon seumayang 13. Peutama wujud. Hawa neutabeue boh dien lom. Ya, Mak? Neuduek mantong. Neuduek mantong. Wah, duek gok dong. Salah droen han duek. Udah jeuet duek kursi dah kat. Ka bunoe ka kungieng kursi Syahrini bi keu lôn. Boh hana peue, lôn peugah bah seumayang bacut teuk. Nan seumayang kan? Alhamdulillah. Rukon seumayang 13. Peutama ni, niat. Maka lôn tanyong bunoe nama Muhammad lôn tanyong. Beuntuk Muhammad jeuet keu ureuëng ni ya. Nyoe lôn tuléh hana babon, nyoe jeuet neubaca ka carông na. Muhammad. Nyoe jeuet keu droeneuh, jeuet keu lôn. Nyoe droeneuh lôn bak nama Nabi geupeujeuet lé Allah. Muhammad. Min ulée tanyoe. Ha jaroe tanyoe. Min badan tanyoe. Dai gaki tanyoe. Min ulée, ha jaroe, min badan, dai gaki. Nama Muhammad beuntuk manusia. Makanya kafé uroe kiamat watée geutiek lam neuraka han geutiek hi ureuëng nyoe, geubalek keu bui lé Allah. Nyang keujeuet walaupun baroesa brat that galak teuh. Bang Dum. Cinta ureuëng aduh, oh bulan, oh buleuen, adak tadamba that teuta geubalek keu bui. Maka jih beuhati-hati abang baroesa. Nonton bola ka nonton, nonton juga nan dan bék, nyang bék, bék sampai reuloh akidah. Ha, na nyang meudoa lom, "Ya Allah, beumeunang 2-0." Kuaka kuseudeukah seumén lé baroesa meuseujid. Kiban tameudoa keu bu masjid. Ha, hana doa keu bu masjid jih. Ha, wakai lé. Maka jih baroesa, meukecuali meunyoe kafé-kafé sigohlom maté meurumpok hidayah, ya, ka keuh lagée nyoe. Tapi meunyoe hana meurumpok hidayah sigohlom maté, ka keuh geubalek keu bui watée geutiek lam neuraka. Kafé meunyoe geutiek lam nuraka geubalek keu bui, han hi ureuëng, kana ureuëng nyoe bak nama Nabi, Allah geupeumulia nama kekasih lé Allah. Nya meunan. Saboh nama Muhammad. Dua nama Ahmad. Na Ahmad keupeue jeuet? Ceuneuk Ahmad lôn tuléh lom. Aleh, ha, mim, dai. Ahmad beuntuk salat. Ceuneuk nyoe nama Ahmad beuntuk seumayang. Aleh dong, ha rukuk, mim sujud, dai duek. Aleh dong, ha rukuk, mim sujud, dai duek. Nyang keujeuet teuh seumayang beuhi aleh. Ha, nyoe hi aleh. Ha. Teungku nèk lôn ka hiwée. Bèk neupeutupat lé bah inan keudéh ureuëng ka tuha nyan. Na seumayang kan? Ha, dong beuhi aleh. Peutama niat. Peutamong lam até pajan watée takbir, qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih, kasat suatu meusigoe ngon buet, takbir. Allahu akbar. Beutamong lhée boh, kasat, ta'rad, ta'yin. Teungku, hana lôn kheun rakaat jeuet? Jeuet. Hana lôn kheun menghadap kiblat jeuet? Jeuet. Hana lôn kheun sapeue jeuet? Han jeuet. Beukheun lhée boh. Allahu akbar. Ladôm trép tamong. Trép ladôm. Nyang ladôm tageuteubi kupiah gob ipok. Dan awak sampéng ka peungalaman, asai gobnyan teukeubit, igeusé, baru keubi ju lé. Teuka tamong droe, teukeubit lôn, na rhot kupiah deungon droe. Ladôm cit miyok-yok ni. Na cang keunong teungke-teungke bak lueng gob likot nyan. Nyang ka teumé peunyakét nyan, peunyakét was-was nyan. Ladôm na. Nyan cukôp yo teumé peunyakét nyan nyang dong imum. Meunyoe nyang dong imum teumé peunyakét nyan ka musibah. Nyoe, bagian saf berdepan dan berapat. Nyoe jamaah dum. Allahu Akbar. Makmum itu keubi ju, hal bak lheueh keubi imum. Allahu Akbar. Igat nyan tingat. Nyoe na itamong peue hana? Uma nyoe meunyoe hana itamong, nyan ka geuseumiké sidroe. Meunyoe hana sah droe, kon hana sah mandum. Hai, dah deungoe meutamong meuseujid nyoe. Alah, meunyoe meunan taulang lom. Makmum deungoe baca, bai rukuk. Ikat nyan, "Bismillahirrahmanirrahim." Iceungok. Peue jeuet meunoe seumayang? Kakek juga. Ho, gue imum, peue jeuet, peue jeuet? Nyang tamong kacang lah pasti. Peue jeuet kacang tu? Agak pabrik dah, ateueh tamong rayu teubiet. Kan keumbut nan. Meurudah ibabah lé WC, hanjeuet keubuet nyan. Nyan keunong peunyakét nyan musibah. Teupeu nyang muda-muda meuteumé peunyakét nyan ngon manoe bak rumoh mak tuan, na cam paké mak tuan. Lah, lah, lheueh meunikah, ka ipeugah baru, "Bang, beudôh ju nak manoe." Teuk beudôh mak bak meuteugah-teugah bak mon. Abang beudôh ju po lhée geubeudôh. Pinggang andok-andok, jak ju mon, mon mak tuan, mon reumong-reumong, lampu reumong-reumong nyan. Mon mak tuan, mon tanoh, kon lagée mon tanyoe inoe ié lam gunong tu. Kadang keudeh mak tuan tatuho dan keudeh-keudeh u timu. Jadi troh keudeh cok ija andok lhak bak keupalang mon, cok ija basahan pinggang, cok tima, tima anti peucah ada bak keupalang mon. Geusinthop ju lam teupeu blum. Hai po lhée malam bak mon geumanoe linto. Seubeutôi jih niet ka itamong, gak beuturot. Huh, hai tamong. Curong lom blum. Cit ka itamong niet, tapi geupeuturot. Huh, hai tamong. Blam blum, blam blum, sampai poh 4 geulheueh tamong niet. Paih geuseutop plek, supaya ka habéh ié leuhop. Ban geupeuék, ayah, ayah. Ka paloe ka kon ié lé. Mon ka trok, niet geulheueh tamong. Nahor neujak teuma ié laén tam, keupaksa cok andok mat ngon ujong jaroe tamong lam kama. Dara baroe jih pih ka ipreh nak manoe jih. Ban tulak pintoe. Peubuet umoe nyan, peubuet u blang saboh-saboh nyan. U blang, hai tamong niet, hai tamong niet. Imon ka tho. Mang kiban jalan meunoe, peue kiban jalan meunoe, poh 3 kuniek ka poh 4.30 hai tamong. Kupalang mon hadi ka mahambu leuhop. Poh 4.30 ka geubeudôh ayah tuan, keuneuk ateueh seumayang suboh. Bang tulak pintoe mon, "Soe kuman suboh-suboh nyoe?" Rupanya keu meulintée. Makanya droeneuh abang neupeuturot laju peunyakét nyan. Bék neupeuturot ata nyan sigoe ju, saya wayuk kai demongan. Adoh brok iblih nyan. Nyan hana ubat peunyakét nyan na. Meunyoe droeneuh mak linto-linto trek-trek lam WC, neulheueh pacok. Pacok neulheueh, ensel neulheueh, ukuran pintoe WC model mat. Nyang kubagah lé ureuëng, aci dalam bagah-bagah bék kupinah pintoe. Nyang kubagah lé nyan. Droeneuh abang pih meunan, meunyoe peurumoh na peunyakét nyan, woe inoe lheueh pacok lheueh ensel. Jadi meunyoe tamong mat pintoe. Ka hai. Lôn bileueng wiek jaroe sa, nyoe kubagah lé. Tapi meunyoe na ensel göt, pacok göt, hana meujan teubiet. Hana meujan teubiet, nyan cara peuubat. Ladôm udhu, kok trek udhu. Kok trek udhu. Nyang barô puléh neumak bak aki, ha udhu, ha udhu, julok lam kulah. Puléh nyan. Peunyakét nyan, peunyakét waswas. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Waswas lé iblih nyan, bék peuturot. Moka, woe seumayang lom. Allahu Akbar. Peuduek jaroe lhée boh, saboh, dua, lhée. Nyang lagak nyoe, kelingking, manis, ibu. Ah, nyang keu peugah lam, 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 ha. Nyoe, dua aneuk peuleueh. Ah, isyarah jantung. Ah, lagée nyoe. Tanyoe mazhab Syafi'i, saboh tang ateueh pusat yub dada saboh, saboh teuk tang jantung. Mazhab droe di tanyoe, saboh, dua boh. Bék peugah meudua boh, peugah saboh mantong. Bék tu Allahu Akbar. Sigok pajan ka memang keuh beuklam teungku peugah. Lôn peugah lôn dua boh cara, bék neupeugah ban dua boh. Meunoe pih jeuet, Allahu Akbar, meunoe pih jeuet. Saboh teuk, Allahu Akbar, meunoe pih jeuet. Dua boh dah tanyoe. Nah, peuduek jaroe upah. Nyoe kon pah mak kan? Ha, nyoe pah teubri pah, nun teubri na, pah na. Göt na. Abéh takbir doa iftitah, abéh iftitah baca huruf Fatihah padum boh? Soal, jika kita ditanyai orang kita, berapakah huruf surat Al-Fatihah semuanya, jawab bahwa tidak tahu saya. Padum boh mandum? 156 boh. 156 boh. Saboh tinggai bateue seumayang. Nyang le tinggai Fatihah malam tarawih, geubalap-balap imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Fatihah lagée ureuëng pajoh beururung suum. Hai keupeue tajam that? Bék tajam that, bék leumbut that pih woe gob. Bék leupie that iwoe gob. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Aneuk muda cukai jungon, idroe ko bincau ka woe. Hai, dan buet geu-eu, geu-eu, begitu. Bék leumbut that, bék tajam that, beuseuderhana. Droeneuh mak-mak neuseumayang luhôi rumoh sidroe, seumayang asa sidroe, beurôh Fatihah. Nyang ladôm di seumayang sidroe ka taroh Fatihah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahman baca. Rakaat phon Ar-Rahman, rakaat keudua Ar-Wahyai. Keupeue Ar-Rahman? Na nyang baca Fatihah teungoh seumeungop. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na gob teungoh jitueng seumayang, jibeudôh bulée kok cok iblueng. Ikheun keupeue geuplueng burông lam meuseujid. Ureuëng baca Fatihah teungoh nguap. Na nyang beureusen lé peue tamah mèk-mèk lé idong. Bismillah. Alhamdulillah. Meukheuh alhamdulillah. Sabab beureusen. Tapi hana peue-peue. Lanjut ju Fatihah hana peue-peue. Roh ka seuôt gob. Nyang beureusen ngon. Alhamdulillah. Gobnyan, yarhakumullah. Geungieng ngon ka seuôt geutamah keudroe, yahdikumullah. Mandua masalah nyan. Bèk seuôt-seuôt beusenggok lam seumayang. Ha, bateuen teuk. Fatihah. Alheuh nyan baca ayat. Ayat, Allahu Akbar. Nyoe bak buda rukuk na nyang bateue. Sami'allahu liman hamidah. Macam peudong gob mapi na. 5, 10, 15. Nyang peue ka? Nyang ladôm nam teumé cungke dah gob likot ngon. Lah kiban seumayang. Nyoe ureueng inong ka mapi teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Nyan keuh nyoe buet keuh. Na nyang model sujud tiek teuleukom ilèe bawah. Allah. Sujud teuleukom, na sah nyan. Ha. Makanya ureueng inong watèe beuet teuleukom bèk manyang-manyang. Droeneuh teuleukom ureueng inong cit le tu'et. Maka meunan? Ha, meunan ju. Allah. Allah. Senang. Hana teupeuleuh, hana teupeuleuh. Nyan ureueng inong na beuet nyan. Nyoe ureueng inong hana beuet cit macam. Sami'allah. Gipah angén manyang ka itarek. Itarek teuleukom lé gipah angén. Keupeue manyang-manyang that? Bacut na. Allahu Akbar. Nyang keujeuet meunyoe tan tabeuet kok le reuloh seumayang. Kok jai reuloh. Na nyang geumaru, cit taturi ju, meunyoe na beuet ngon hana beuet taturi cara geumaru. Meuseurôn na beuet ka tai meunan. Ha, ha. Nyan na beuet sabab sineuk meu'en na. Ha. Cit meunyoe hana beuet. Lagèe awak nyoe bak lhok kuala nyang preh-preh pisang nyan. Ah, that na teuh geumaru. Neujaga mak. Na nyang sumupruh. Aléh awai geupajoh gado-gado meunoe sigohlom seumayang dak kala boh rorong keunan u. Mungken imum baca Fatihah nyan tulak u lé gob nyoe. Iteubiet u bak ujong lidah geupruh. Ipo u bak punyueng gob ipaleng memang ngeusai. Kiban seumayang. Iji kan meunyoe u neutulak ngon lidah, neutulak jeuet, tulak ju cok, cok. Ha, cok, keubah, habéh saleuem pajoh lom. Kan dibuang sayang, kan? Ha, meunan. Bateue seumayang padum boh na teuingat na? Padum boh bateue seumayang? 11. Phon tameututô dua buet le takeurija, lhèe tamakan peuet taminum limong takhém tatawa-tawa. Nam rhot najis nibak jasad teubuka aurat tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang wudhu gata, 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. Nyan bateue. Nyang keujeuet salat, mak, salat bèk tinggai-tinggai. Abang-abang salat, teulah hanteuk. Maté tanyoe peue hana? Maté. Harus taudép wajéb tamaté. Nyoe geupeugah Nabi umu 40 udép beurhati-hati. Nyoe droen ka lhèe 40. Lôn mantong ka 40 leubeh. Nyoe droen hana beurah lé. Nyang takalon hi malam nyoe cit mandum ticu wajah-wajah mencurigakan mandum. Wajah keuneuk meuninggai teuh mandum. Hai mak, tiep ureueng karab meuninggai kan? Teubujur dah teuéh. Ha. Nyan watèe ka teuéh droeneuh, teuéh lôn, ka meulai tanyoe. Geujeuet tanda-tanda maté ka trok sajan ladôm. Ôk ka putéh, mata ka rabon, punyueng ka kle, teuôt ka leumoh, gigoe ka patah, lidah hana gèt rasa lé. Nyan tanda keuneuk maté nyan. Ci neuduek-duek neubayang-bayang le ka bak tuboh hana. Bèk that meugah, kuya, kuya yu. Kon piye peugah. Peue piye mai lôn bila nyan. Tapi meunyoe ka trok masa maté, teutap maté. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Maté. Lheueh maté tanyoe geucok peutamong lam kama seumanoe. Lheueh seumanoe peugafan. Lheueh peugafan seumayang. Lheueh seumayang mé u kubu. Cok geugulam tanyoe. Ha, peuduek teubahu kan? Nyan watèe geumé u jrat, na dilambaikan tangan. Lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Teuma jaroe lam keurunda hana deuh, meunyoe deuh hana tajak ba. Hana tajak ba imé, lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Mé keudéh u jrat, peuduek lah binéh kubu. Watée geuh keu geutreun ureuëng agam padum droe geutampong janazah, peutreun lam kubu. Ban peutreun lam kubu geuparah keu kiblat. Lheueh parah keu kiblat geubeudôh ureuëng geurôn tanoh. Ha, geurôn tanoh. Tapi na keuluwarga ladôm gak jeungeuk-jeungeuk, nyan bék jeungeuk tok. Cok tanoh binéh jrat nyang ka taikueh-kueh bunoe, neubulet-bulet bebe boh rom-rom meulhée neuk mantong. Lheueh neubulet-bulet neubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amrin salamun hatta matla'il fajr." Cok tanoh nyan, jok bak ureuëng lam kubu, peuduek bak bahu sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah ureuëng lam kubu geuringankan pertanyaan, geuringankan fitnah dan azab kubu. Teungku, meuteumé hana kubulet jeuet, tarak kurôn tanoh ngon cangkôi jeuet. Jeuet cit. Nyang rôn tanoh ka ureuëng agam kan? Tarak nurun nyan, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Ah, mana baca. Mangka mauri nang jeuet jak bak kubu nunggu. Jeuet. Cuma watée neujak neukalon bék sampai desya bak kubu. Kiban desya kamoe nunggu? Nyoe kuburan kan? Ha, ti nyang peutreun manyét binéh kuburan nyang le soe? Ureuëng agam kan? Ha, meunyoe ka meutamong ureuëng agam, ureuëng inong bék jak lé keunan. Takot teupéh-teupéh. Nyang ureuëng inong kon cit jak jingok, jingok manyét lam kubu. Han sép jingok jaroe bak bahu saideh. Ha kan saideh inoe ko. Saideh ipaléng. Angkah goe mak yoh na bu. Sabab nyang mak agak gleh bacut. Aci meunyoe nyang mak nè, ha muho keuneuk awoe kuleh. Tanom dodong seroduk ngon tu. Bék meunan. Nyang salah ureuëng inong kon salah jak bak kubu, salah lempet nem, ha, inan salah, kon salah jak. Malah cit geuyue jak bak kubu fazuruha. Maka peue lom nyang jak-jak bak kubu mak uroe Jumat, malam Jumat, nyang geubi pahala haji dan umrah sempurna geubri lé Allah. Nyang jak uroe Jumat. Asai uroe Jumat, droeneuh ureuëng inong, peue ureuëng agam, asai ka tamong Jumat, uroe Jumat. Nyang ureuëng inong boh jubu keu lakoe, boh ié teh, boh dumpeue tôb turaga, alèh nyan uduk, lheueh uduk tôb ulèe-ulèe, jak bak jrat mak, jrat mak sampoe rumoh. Ban neujak keu lakoe, "Ho nyan?" "Jak umrah." "Peue umrah, sakét keuh?" "Abang yang sakit. Adik tak punya sakit." "Maho kamoe jak?" "Duek deungoe aku ceuramah." Geupeugah Teungku, soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat adakala malam Jumat, geubi pahala haji dan umrah. Maka ilôn ipat bu ka lôn kuboh, ipat ié ka lôn kuboh, abang jak peujubu, jak jieb ié, lôn kuak jak bak kubu, nyan geubi pahala haji dan umrah. Ma ilôn hana kuteupeue, abang malam dakwah, rumoh hana jak. Maka adék jak bak dakwah maka iteupeue. Ya, mana makanya soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat malam Jumat dapat pahala haji dan umrah. Man Teungku ka lheueh kujak keunan peue kubaca? Neubaca Fatihah, neubaca seulaweuet. Hai Teungku halangan lôn. Meunyoe halangan bék neubaca Quran, neubaca seulaweuet mantong. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Neujeuet-jeuet naleueng keudroe, banyak pahala. Nyan, banyak hana tem jak. Nyoe kubu mak bak hana sampai rumoh. Na tuho tang kubu mak. Lam glé Po teu Allah. Hana lé. Batée nisan meurumpok di troyong. Aléh pue bak geucah lungting, uma ka cumeh padang lo ko nyoe. Bak geulimeue-limeue, Zainabun binti Daud. Yeh, batée mak droe bubuk nyoe. Rupanya ka ihui leumo. Nyan ban rupanya teuingat keu mak. Nyang keujeuet abang-abang neujak bak kubu ayah, neujak bak kubu mak. Soe nyang saweue kubu mak kubu ayah dapat pahala haji dan umrah. Nyan boh kai lé mak. Lheueh tanom manyét pula batée, alèh peuduek batée, peuduek bak lawah, plé ié beudôh woe. Nyang grak-gruk ateueh ureuëng kubu, karena ureuëng rhôn tanoh, nyan manyét iteupeue, ithée mandum. Tapi grak-gruk nyan lambat laun gadôh. Gadôh aju. Su nyang bunoe grak-gruk gadôh keudroe. Bacut, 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 seungab aju. Rupanya ka abéh woe. Ka deh sidroe. Ya janazah, beudôh. Plak teuduek. Ka tanyong. Teungku kiban kubu. Nyan tanyong kubu, ci neupet mata sigoe. Duek na seupôt. Duek na seupôt, ci neupet, duek na seupôt. Nyang keulangèe nyan. Uma brat that gob milom teueng ya aku. Meunyoe teungoh lôn ceurita mantong teuingat lôn pajan tamong keunan lôn. Mana pikir hana ya tu? Ya tu kubu. Dan nyang ka habéh gerak gruk, ya janazah, beudôh, plak teuduek. Man rabbuka, teuh Tuhan. Wa man nabiyuka, teuh nabi keuh. Wa ma dinuka, teuh agama keuh. Wa ma imamuka, teuh imum keuh. Wa ma qiblatuka, teuh kiblat keuh. Wa ma tauhiduka, teuh tauhid keuh. Wa ma ma'rifatuka, teuh makrifah keuh. Wa man ikhwanuka, teuh saudara keuh. Lapan boh geutanyong. Meunyoe jeuet, glah. Meunyoe han jeuet, preh. Tapi jawaban jih mandum ata lam salat, jawaban. Makanya ureuëng nyang yakin salat, hana tinggai-tinggai salat, insya Allah lam kubu seulamat. Karena pertanyaan jih jawaban ata lam salat. Ya janazah, man rabbuka, teuh Tuhan keuh? Langsung dijawab lé lidah, Allahu Rabbi, karena lam salat meuulang-ulang taseubut Allah. Pat, suboh, Allahu Akbar. Leuho, Allahu Akbar. Asa, Allahu Akbar. Maghrib, Allahu Akbar. Isya, Allahu Akbar. Limong boh watée meuulang-ulang taseubut Allahu Akbar. Watée geutanyong lam kubu, ya janazah, wa man rabbuka, teuh Tuhan gata? Allahu Rabbi. Geutanyong keudua, ya janazah, wa man nabiyuka, teuh nabi keuh? Lam salat meuulang-ulang taseubut nabi bak tasyahud, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Geutanyong keulhée, ya janazah, wa ma qiblatuka, teuh kiblat keuh? Lam salat limong boh watée meuarah kiblat. Seulamat. Qiblatuka, teuh kiblat keuh? Di kiblat lôn Ka'batullah. Geutanyong keupeuet, ya janazah, wa ma imamuka, teuh imum keuh? Lam salat meuulang-ulang tabaca Quran. Pat Quran lam salat? Surat Al-Fatihah. Allah peutreun suhuf dari langét 104 boh suhuf. 60 suhuf keu Nabi Sis, 30 suhuf keu Nabi Ibrahim, 10 suhuf keu Nabi Musa sigohlom geujok Taurat. Tamah peuet teuk Taurat, Zabur, Injil, Quran, 104 boh suhuf Allah peusapat dalam Quran. Ubena makna Quran, Allah peusapat dalam Fatihah. Ubena makna Fatihah, Allah peusapat dalam bismillah. Ubena makna bismillah, Allah peusapat dalam titik ba nyang na bak ujong kalam bak Lauhil Mahfud. Peue makna ba? Dengan aku ada barang yang telah ada. Peue makna ba? Dengan aku ada barang yang selagi akan ada. Soe nyang baca surat Fatihah sigoe, sama lagée tabaca 104 boh suhuf dari langét. Maka geutanyong lam kubu, "Ya janazah, wa ma imamuka?" Teuh imum keuh? Ijaweueb lé lidah, "Quranul Karim," ijaweueb. Geutanyong keulimong, "Ya janazah, wa ma dinuka?" Teuh agama keuh? Ureuëng nyang salat, ureuëng peudong agama. Ureuëng nyang hana salat, ureuëng peuruntoh agama. Watée geutanyong, "Wa ma dinuka?" Teuh agama keuh? Meunyoe yakin salat, jeuet tajaweueb dinul Islam. Meunyoe hantom tasalat, han jeuet tajaweueb dinul Islam. Alheuh nyan geutanyong lom, "Ya janazah, wa ma ikhwanuka, wa ma tauhiduka?" Teuh tauhid keuh? "Wa ma ma'rifatuka?" Teuh makrifah keuh? Alheuh nyan geutanyong, "Ya janazah, wa man ikhwanuka?" Teuh saudara keuh? Maksud saudara kon kakak beuradik. Ata bak ujong doa iftitah. Cit neukheun bak ujong doa iftitah, peue ta bak ujong? "Wa ma ana minal mus-," sering tabaca nyan lam salat, watée geutanyong lam kubu, "Wa man ikhwanuka?" Teuh saudara keuh? Mukminin, mukminat, muslimin, muslimat. Abéh lapan boh, barô teudong ureuëng lam kubu. Cukôp tari ureuëng. Kuburan meublét-blét, meucahaya kuburan. Ganteng ureuëng, luar biasa ganteng. Malaikat Mungkar dan Nakir geutanyong bak tanyoe manyét, "Ya janazah, man hadzar rajul?" Hai manyét, soe nyoe ureuëng agam? Soe nyoe ureuëng agam nyoe? Nyoe soe ureuëng agam nyoe? Padahai Nabi Muhammad. Tapi karena lam donya hana galak keu Nabi, lam donya hana rindu keu Nabi, lam donya hana sayang keu Nabi, kriet that lidah nyoe seulaweuet keu Nabi lam donya. Kriet that lidah nyoe seulaweuet keu Nabi lam donya. Padahai cit Nabi teudong, tapi lidah han teurucab, han jeuet tajaweueb. Malaikat meutubi-tubi geutanyong, "Hai manyét, soe ureuëng agam nyoe? Hai manyét, soe ureuëng agam nyoe? Soe ureuëng agam nyoe?" Padahai Nabi. Aci meunyoe lam donya seulaweuet sering that-that keu Nabi. Aci lam donya sayang keu Nabi. Aci lam donya cinta keu Nabi. Watée geutanyong, "Ya manyét, man hadzar rajul?" Soe ureuëng agam dikeue kah? "Ya malaikat, haza Muhammad Rasulullah habibi, nabi lôn, nabi lôn nyoe, nyoe nabi lôn nyoe, nabi lôn nyoe." Nyang keujeuet hikmah peugöt maulud, insya Allah jeuet tajaweueb nabi lam kubu. Nyang keujeuet hati-hati mak kuburan. Maka jih tugaih tanyoe lam donya, salat, salawat, salat, salawat. Bèk tinggai-tinggai lé salat. Abang-abang qadha salat meunyoe na tinggai. Mak-mak qadha salat meunyoe na tinggai. Meunan cit ayah-ayah qadha salat. "Man nama an salati au nasiha falyusalliha iza tazakkaraha." Wallahu alam bisawab. Jak beuet bèk tuwoe-tuwoe, supaya meunyak jeuet taibadah deungon secara sempurna. Amin ya rabbal alamin.